« Seras-tu plus snob que sotte ?» me demanda mon père. Nous étions au Harrisbar de Venise et il me tendait un verre de Bellini au Prosecco. J'avais 25 ans et n'avais, jusque-là, jamais su apprécier le vin, ce qui dépitait mon père, fils d'agriculteur angevin, et me valait le qualificatif de sotte. Quant au snob, il faisait référence à mon envie, au milieu de ma lecture d'Au-delà du fleuve et sous les arbres, d'aller dans l'antre vénitien où Ernest Hemingway avait ses habitudes et où son ami Giuseppe Cipriani lui préparait des cocktails. Allais-je me montrer poseuse au point de siroter à mon tour, malgré mon peu d'appétence pour les breuvages alcoolisés, la boisson aux teintes rosées, sous prétexte qu'un célèbre écrivain américain en buvait volontiers ? Je saisis le verre qui m'était tendu, y trempais les lèvres, m'apprêtais à afficher la grimace que l'amère brûlure de l'alcool m'arrachait d'ordinaire et relevais la tête avec une expression d'intense ravissement. Quelle suavité que la saveur sucrée et veloutée du nectar de pêche. Surtout, quel carnaval que l'arôme fleuri et les bulles joyeuses du Prosecco. Ce jour-là, grâce à un roman et à un défi, en sirotant mon Bellini, j'appris 2 choses insoupçonnées sur moi-même, in vino veritas, que je n'échappais pas au snobisme et que je raffolais du Prosecco. J'ignorais encore que le champagne italien allait m'offrir l'occasion d'effervescents voyages. Le Prosecco, j'ai presque envie de dire, contrairement au champagne, n'est pas mondain. Il se laisse boire sans façon dans le premier petit troquet venu. Que ceux qui aiment l'ambiance feutrée des cafés historiques ne se privent pas et qu'ils aillent savourer avec volupté leur spumante extra dry ou leur cocktail frizzante au Florian sur la place Saint-Marc, au Danieli sur la Riva degli Schiavoni, au Pedrocchi à Padoue ou au Garibaldi à Vicence. Mais, un jour de voyage en Vénétie, si le soleil est de la partie, et mieux encore, si les amis sont au rendez-vous, je vous recommande la chose suivante. Trouvez une sympathique terrasse sur un campo à l'écart des flux touristiques, commandez un prosecchino, trinquez sans oublier de taper délicatement le pied du verre sur la table en formulant un vœu in petto, portez le breuvage aux lèvres, laissez les bulles danser sur les papilles, savourez les notes de fleurs blanches et de fruits exotiques. Trouvez alors que l'Italie est le pays de la dolce vita.